Aleykum baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Star FM radio to 96.6, meŋ fele Kombo Sillah Drive, New Jeshwang Highway. Aniŋ fanaŋ ka ali kontoŋ ka bo naŋ Kayra FM baa radio to meŋ fele Kuloro. Aniŋ community radio meŋ fele Brikama Ba, Fuladu, Central River Region. Aniŋ community radio meŋ fele Jarra Soma, Lower River Region, aniŋ Sky Power FM meŋ fele Angleterre. Ɲinnu bee niŋ Star FM ka deŋ ne ka kibaaroolu naati ali ye. Bii n na ɲiŋ kibaaroo wo le mu duniyaa fele kibaaroolu, dimaasi wo dimaasi meŋ ka naa ali ye jaŋ, ka feleroo ke kibaari kummaalu la, mennu keta bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Meŋ ye muta masiŋo to kunko, wo le Bailo Barry ti, Alhaji Sadio Barrow be a fo la ali ye bisimilla duniyaa fele kibaaroolu to. Kibaaroolu to, foloo foloo, ali be a moyi la Imam Malik, i ye moo 32, wolu le ye Alkuraanoo tanka, i ye i ɲarandi beŋo to meŋ keta nuŋ Sopedu Kati, Islamic karambuŋo meŋ i ka a fo a ye Imam Malik Institute, meŋ fele Kanifing. Ali be a moyi la fanaŋ, a ko nte de maŋ tara dookuwo la Gambia doroŋ ye, bari m be West Africa bee le ye, Angola bankoo kaŋ, Consular General Hajji Jawara ye a fo Star FM radio ye. Ali be a moyi la fanaŋ, a ko Banjamba Youth Development Association, BYDA, Jarra Jasoŋ, wolu le fanaŋ be beŋ baa ke la i la saatee to ɲiŋ March karoo tili 3, meŋ ye a loŋ ko i be jomboroo ke la sanji 5 yiriwaa kuwo meŋ i ye a wulindi, aduŋ i la meŋ buuɲaa jee, wo le mu i ye meŋ muta i faamaa ti, Momo Turo Dabo, meŋ be Vision Development Foundation. Ali be a moyi la fanaŋ ko de, i ka Dipakunda Youth Association for Sports and Development, wolu fanaŋ be paree kaŋ ne i la finaloo la, i meŋ toolaa Abdou Drammeh la. President Barrow, a ye a la tentoo dii former President keebaa la Sir Dawda Kairaba Jawara. A la maabee, biriŋ a ye a buuɲaatoo kili, ka maabee Gambia bankoo la sanji 53 independent juuroo to. Ali be wo kibaaroo soto la, aniŋ kibaari toomaalu, meŋ be bo la naŋ Star FM radio to. N si domandiŋ maa Janneh Commission to, meŋ ye a loŋ ko a naata keta ɲiŋ lookuŋ tambi la. Chernor Mballow, ate le mu nuŋ agric business la ɲaatonkoo ti. A ye ɲiŋ fo Janneh Commission ne ko, Japanese mansakundaa ye ɲiŋ fo ko, Kanilai Group International, i buka kodoo bee samba ka taa landi banki ko, sartoolu ye a laa ɲaamiŋ, i ye deemaaroo meŋ dii Gambia mansakundaa la, Japaneseolu ye wo maanoolu, aniŋ wo jambandoolu, aniŋ wo fariɲoo meŋ dii Gambia la mansakundaa la, Yaya Jammeh jamaanoo, puru ɲiŋ kamma la ko, i si a dii bankoo senelaa fuwaaroolu la, mennu ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ, i ye a maakoyiroo dii wolu la. Bari i ko i buka kodoo bee futandi, i ye wo maanoolu meŋ dii puru KGI ye a waafi. Ate former head of agric business, agriculture, a ye a samandi ka naa Janneh Commission ɲaatiliŋ na, meŋ ye a loŋ ko Japanese grant, Japaneseolu ye deemaaroo meŋ dii Gambia mansakundaa la, wo jamaanoo la. A ye a yitandi faŋ ko de ate la loodulaa mu meŋ ti, wo le mu i la businessoo bee ka a kuwo tembendi agriculture koto. A ko wolu kono ka senelaalu karandi, aniŋ ka cooperative companyolu safee, aniŋ a ɲoŋ koteŋo. A ye ɲiŋ yitandi de, ate ye dookuwo taa meŋ bulu, wo le mu Bakary Sonko ti, meŋ mu head of agric business ti, janniŋ 2014 teema, ate le marata wo kuwolu la nuŋ. A ye a yitandi ko a la ministry, wolu le marata nuŋ deemaaroo la, mennu ka naa, surtout a kodimaa to, aduŋ fanaŋ, aniŋ kambeŋolu fanaŋ meŋ ka dadaa kiliŋolu niŋ Japaneseolu la bundaalu teema, puru ka wo dookuwo taamandi. A ye a yitandi ko de, bari ka maanoolu fanaŋ bondi, clearance of rice consignment, wo le mu ka maanoolu bo naŋ pooroo to, a ko a ka wo fanaŋ ke le. A ko a la waafiroo fanaŋ, meŋ ka soto jee, niŋ i ye wo maanoolu waafi, Japanese grant, a ko i ka taa kodoo landi Central Bank le. Kodoolu meŋ ye a loŋ ko, a ko Kanilai Group International, meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la wo kompinoo meŋ i ka a fo a ye Kanilai Group International, wo le ɲanta taa la wo kodoolu landi la Central Bank. Bari a ye ɲiŋ yitandi ko de, wo kambeŋo meŋ ye a siiɲaa, wo le mu permanent secretary ti, aniŋ KGI, aduŋ wo kodoolu meŋ ye a loŋ ko, grant meŋ i ye a dii, Japaneseolu ye a dii bankoo la domoroo to, wo le mu maanoo ti, fariɲoo, aniŋ jambandoo. A ye hakkiloolu bulandi ko waatoo la, a ko a seedeyaata siiɲaa naani la, i be wo ɲiŋ jambandoolu niŋ faraɲoolu niŋ maanoo jindi la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko Japanisoolu ye bankoo soo a la. Aduŋ a ko ate mu focal point, a ko ate le be teema, ministry niŋ Japanisoolu teema wo temboo. A ye ɲiŋ yitandi Janneh Commission la dee, KGI ye kontarakoo dii wolu le la, pour que wo marchandise, wo feŋolu waafi, wo maanoolu niŋ wo jambandoolu niŋ ate wo faraɲoolu, i ye taa kodoo landi, wo le mu sartoo ti ka taa landi Central Bank. Bari a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko 2009, ministry naata business deɲoomaalu kili, pour ɲiŋ kamma la ko, i si ɲiŋ maanoo niŋ faraɲoo niŋ jambandoo waafi. A ko wolu kono, i ye Saben A Madi aniŋ KGI le kili nuŋ. Bari Saben A Madi wo ye a kuŋ bo a koto le, wo ko itelu te a dookuwo ke la, wo te a noo la. A ko wo tumoo le i ye a kontarakoo dii KGI la. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, ko i naata a dii KGI la. A wo ɲaa wo ɲaa, a ko i ye sartoolu meŋ dii, a maŋ seneyaa wo tumoo, pour i ɲanta kuwolu laa la ɲaadii le. Bari a ye ɲiŋ yitandi ko, daa meŋ fanaŋ ye a londi, a ko ministry wo tumoo agriculture wo le ka a daa londi wo feŋolu kunna. I si naa wo kayitoo kii office of former President Yahya Jammeh, pour a ye soŋ a la. Mister Mballow wo ɲaa wo ɲaa a ye a yitandi ko de, a ko ate maŋ naa kuwo nooma de, KGI, fo i ka wo kodoolu deposit le baŋ, fo i muka a deposit, i ka wo maanoolu, aniŋ wo jambandoolu niŋ fariɲoolu meŋ waafi. A ko bari meŋ si wo confirm noo, a ko a maŋ wo confirm, a ko a maŋ wo dankeneyaa noo. A ko fo i ka taa a landi Central Bank le baŋ, fo i muka taa a landi jee, bari wo sartoolu a ɲanta taa la a landi la jee le. A ko bari a maŋ wo kuwo nooma de. A ye ɲiŋ yitandi ko Japanese agent, wo le ka a jiibee, depositoolu meŋ ye a loŋ ko KGI ye a ke Central Bank. Bari a ko a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ commission la, a ko i ye commission fanaŋ londi le. Niŋ meŋ ye wo fiiroo ke, i ye wo jambandoolu, aniŋ wo maanoo, meŋ Japanisoolu ye bankoo soo a la, aniŋ fariɲoolu, a ko i si naa i joo commission la, a ko bari permanent secretary le ka a fo, hapoo meŋ i ɲanta i joo la a la. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, price wo price i ye meŋ londi a la, a ko fanaŋ janniŋ a be loo la, former president Yahya Jammeh le be soŋ na a la de, former president. A tententa ka a yitandi ko, Japanese mansakundaa wo temboo la, i ko, i ye waatoo le ke project wo project la, bari a ko auditoolu maŋ a konti bo. A tententa ka a yitandi commission la de, ka kuwolu kuwo kuŋ tembendi, meŋ dunta aniŋ meŋ fintita. A ko wo saabuta, i ye wo ke nuŋ, mangasinoolu meŋ ɲiŋ i ka bo naŋ jee, ka ɲiŋ fariɲoolu, aniŋ maanoo, aniŋ jambandoolu maabo daamiŋ, bii aniŋ i ye mennu dii KGI la. A ko biriŋ i ye reconciliation ke wo le mu kumbeŋ ti, ka a jiibee a keta ɲaadii le. A ko Japanese mansakundaa ye ɲiŋ yitandi ko, Kanilai Group International, i maŋ kodoo bee samba, ka a landi, i ye marchandise meŋ dii i la, i maŋ a bee kodoo futandi de, niŋ ko mu i mankita le kodoo to le. A yitandi meŋ naata finti koteke, Janneh Commission ɲaati ka a fo a ye Abulai Haidara, ate le mu Director General meŋ be Gambia Tourism Board. A fanaŋ ye kayitoolu fintindi, meŋ be dendiŋ lease kayitoo la, Operation Save the Children Foundation, meŋ ye a loŋ ko a ko former president ne ye wo kuwo bee dedaa, pour ka a fo ko haa, wo mu deemaari kafu le ti, ka a fo meŋ charitable organization. A be seedeyaa la Janneh Commission ɲaati la, Abulai Haidara ye ɲiŋ yitandi ko, a ko ate ye ɲiŋ foundation loŋ meŋ na, wo le Ministry of Tourism. Bari a ye ɲiŋ laa jee ko, yaamaroo bota i bulu, ko i ye koridaa ke lease, kenoo lease, wo safeeroo keta August karoo tili 25. A tententa ka a yitandi ko, a naata leetaroo soto ministry bulu, ka a dankeneyandi ko i ye pulotoo dii, pulotoo meŋ ye a loŋ ko GT Board le ye a dii, aduŋ fanaŋ, a ko bari i maŋ daliiloo fo a ye, i ye ɲiŋ kenoo dii daliiloo meŋ na, bari a be safeeriŋ leetaroo bala, August karoo tili 25, ka yaamaroo ke, ka ɲiŋ kenoo dii, aduŋ ko kenoo, i ye a tambindi nuŋ ka a dii Lamin Fatty la. A ye hakiloolu bandi, board naata Fatou Mass Jobe Njie, aniŋ Fatou Lamin Faye, wolu mu nuŋ Yahya Jammeh la ministaalu le ti. Wolu le ye kili nuŋ, board kili nuŋ, pour ka kenoo dii ate ɲiŋ Save the Children Foundation na. Aduŋ a ko Mrs Njie naata a kili, a ye a ɲininkaa, a ko a ye ko, muŋ ne ye a tinna, ate la staff kiliŋ bi jee, i ka wo buuɲaa, i ka wo kili, ka maabee, a ye a tara ate maŋ kulondi soto jee. Aniŋ bii, a naata tenteŋ ka a yitandi ko a seedeyaata leetaroo meŋ ye a loŋ ko a bota Ministry of Tourism aniŋ Land Committee, meŋ ye a loŋ ko wolu le marata ka yaamaroo dii niŋ i be kenoo dii la. Bari a yitandi ko board la ko, a ko i naata i kalamutandi ko i ye ɲiŋ kenoo dii le. A ye ɲiŋ yitandi ko executive directive, wo le mu santo, kumoo bota naŋ santo le, ka a fo ministry ye ko, i ye kenoo tika, i ye a dii ate Save the Children Foundation na. Aduŋ a ye ɲiŋ laa jee ko, wo kenoolu meŋ ye a loŋ ko, kenu jamaa, i ka meŋ kaniŋ nuŋ, niŋ i ye a dii former president na, former president a ko niŋ i ye wo kenoolu dii a la Yahya Jammeh la, mennu ka a dookuu, wo le mu Kanilai Family Farms ti. Mister Hydara a ye a yitandi ko, Tourism Development Area, wo le mu bundaa dinkiraa meŋ ye a, mansakundaa ye a muta nuŋ biriŋ Jawara jamaanoo le mu de. Ko jee hoteloolu aniŋ touristoolu la bundaalu le mu jee ti, niŋ meŋ be hoteloo la aniŋ restaurant niŋ a ɲoŋ siifaalu. Wo kenoolu le i ka a fo le Tourism Development Area. Wo dulaa, Hydara ye a fo ko, niŋ i ye a kenoo bee sumaŋ Tourism Development Area 1, i ye meŋ sumaŋ, niŋ i ye a kontoo bee jiibee, niŋ kenoo mu 100 ti, 34 bee, i ye a dii Yahya Jammeh la, former president. Aduŋ a ko wo temboo, a ko, biriŋ ate be palaasoo taa la, a ko a maŋ kuma soto, ko kenoo cika, ka a dii former president na, puru a be a ke la tourist kuuɲaa, mbaa a be hoteloo loo la jee. A ye ɲiŋ laa jee faŋ ko, i ka ɲiŋ kenoolu cika, i ka a dii, bari a buka register, hani faŋ Ministry of Justice. Wo temboo le, kayitoolu meŋ bee ye a loŋ ko, a be dendiŋ wo kenoolu dii ɲaa la, a ye marke, i ye tampe, i keta Janneh Commission bulu seedoo ti. Hani bii, a be seedeyaa la koteke, Janneh Commission ɲaatiliŋo la. A ko a te a fo noo la, kenoolu meŋ bee i ye dii TDA, a ye mennu bondi jee, a ye mennu dii, bari a ye ɲiŋ yitandi ko, a nene maŋ application soto, meŋ bota Kanilai Family Farm, puru ka kenoo dii a la, meŋ be Tourism Development Area. Hydara, wo ɲaa wo ɲaa, a ko a ɲaa maŋ faa, keeɲaa meŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kenoolu dii Kanilai Family Farm la. Bari a seedeyaata ko, a ko meŋ taata fo siiɲaa 27 safeerilaalu puru ka kenoo kaniŋ jee, a ko bari i ye 10 le approve, wo le mu 10 ne mu, i ye wo le dii nuŋ. Mrs Ada Gaye, former permanent secretary agriculture, a fintita koteke Janneh Commission ɲaateŋ, meŋ be dendiŋ Japanese Rice Project la. Japaneseolu ye bankoo faaroolu so kodo, maanoo meŋ na. Aduŋ grant le meŋ bota Japan mansakundaa bulu. A ye ɲiŋ fo commission ye de, a ko tooɲaa le mu. Ate ye maanoo doo muta le, a taa le. A ko duŋ fanaŋ, i ye ɲiŋ maanoo dii tooɲaa le mu, i ye a dii the underprivileged farmers. Senelaalu meŋ ye a loŋ ko faaroolu le mu, i be jaakandiŋ bankoo kaŋ. Japaneseolu ye bankoo maakoyi wo maanoolu to, wo daliiloolu la. Bari a ye a yitandi ko, ate, wo maani consignment meŋ a ye a taa, a ko a ye corresponding account soto, wo le mu a kodoo ɲanta duŋ na daameŋ, niŋ a ye a taa wo maanoo waafita. A ko i ka a deposit account o to le, aduŋ waati wo waati Gambia mansakundaa niŋ a lafita, a si wo kodoo taa. A ko bari i ka clearance ɲiniŋ ne foloo, wo le mu haa ali, i ka ɲininkaaroo soto foloo Japanese mansakundaa bulu. Mrs Ada Gaye, a ko ate ye mennu taa nuŋ, maanoolu meŋ bee receive, wo le mu ka maanoo consignment meŋ bee futata ate ma, ate ye meŋ taa biriŋ a be wo makaamoo to. A ko a ye i bee hand over, a ye i dii Kanilai Group International la. Ko yaamaroo kaŋ, instructed by former president, wo le mu ɲiŋ ti yaamaroo kaŋ, meŋ bota former president Yahya Jammeh bulu. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi ko, a ko faŋ ate nene ɲiŋ hakkilimaayaa ko santo la, ko saayiŋ de, i ɲanta ɲiŋ kuwolu ɲaa jiibee kunna le de, i ye kuwo tooɲaayandi ka a tilindi, bee ye i niyo soto jee, i ye a taamandi siloo la. Wo ɲaa wo ɲaa, a ko, biriŋ ate ye a dookuwo taa, a naata a tara ko, KGI doroŋ ne mu kompinoo ti, meŋ ye waafiroo bee dii a la, meŋ mu ɲiŋ Japanese maanoo ti. Wo temboo le, leetaroolu aniŋ kayitoolu meŋ bee be dendiŋ Ministry of Agriculture la, meŋ be dendiŋ wo maanoolu diiɲaa la bankoo ye, i ye a taa, i ye a marke, i keta Janneh Commission bulu seedoo ti. Seedoo ye ɲiŋ dankeneyaa commission to ko, supplierolu meŋ bota Japanese mansakundaa bulu, janniŋ 2009, a ko committee le ye a tara ko, hani bii kodoo be laariŋ meŋ maŋ joo, biriŋ i ye wo maanoolu dii KGI la, meŋ taata fo dalasi miliyoŋ 13. Wo le mu jambandoo ti, meŋ mankita jambandoo la kodoo to, i ye bankoo so meŋ na. Aniŋ dalasi miliyoŋ 17, wo fanaŋ mu kodoo le ti, meŋ ye a loŋ a mankita maanoo meŋ ye a loŋ ko Japaneseolu ye a dii bankoo fuwaaroolu la. Aniŋ fanaŋ, meŋ taata fo dalasi miliyoŋ 19, dalasi miliyoŋ 2, meŋ ye a loŋ ko i ye a taa ka a dundi ka jambandoo saŋ naŋ ka bo naŋ Indonesia. Wo ɲaa wo ɲaa, a ko commission ye ɲiŋ, ate ye ɲiŋ yitandi ko, a ko kuwo doo bi jee a la, a maŋ haaɲi la a fo la, a ko a maŋ haaɲi, a ko bayiri i ye a loŋ ko niŋ a ye kumoo doo fo, a si ke a bulu mantooroo ti. Baadiŋolu, m be loo la le jaŋ ne, fo dimaasi koteŋ, n na duniyaa fele kibaaroolu. Daameŋ ka feleri ke kibaari kummaalu la, bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Baylo Bari le muta masiŋo to kunke, Alhaji Sadio Barrow, be ali niŋ baraaji la. Ala maŋ kende maa bee la dimaasi koteŋ na kayira niŋ kayira kono. Melu ye a loŋ i ka Alkuraanoo tanka, Imam Malik Institute. Aduŋ biriŋ a la loo niŋ saayiŋ teema, ɲiŋ moo 13 meŋ ye a loŋ ko Alkuraanoo tanka, a bee mu kewolu le ti. Ibrahima Mari Jagana, meŋ mu vice principaloo ti, Imam Malik. A ye jayiroo ke baake ɲinnu meŋ karanta teŋ, a ko i ye soobeeyaa niŋ wakiiloo meŋ ke. A ye yaamari fanaŋ ko i si tenteŋ doroŋ, i ye i ɲaa loo Alkuraanoo kaŋ ka a karaŋ. Bayiri a ye ɲiŋ laa jee ko, ka Alkuraanoo tanka, a maŋ sooneeyaa, wo kamma la, a ye i kili waati wo waati, i si karatu Alkuraanoo karaŋ na, bayiri ka Alkuraanoo tanka, a ko, a maŋ ke kuu sooneeyaariŋ ti. Aduŋ a maŋ ɲiŋ yitandi ko, i pareeta le i ye kuwo bee noo le. A ko faŋ, saayiŋ ne faŋ i ɲanta i ɲaa tiliŋ na, puru ka i la londoo lafaa, Mister Jagana ye a fo i ye. A ye jayiroo ke alifaalu bee la, mennu ye i diŋolu samba Imam Malik, puru ka karaŋ jee. A ko ɲiŋ mu neema le ti bankoo ye, aduŋ fanaŋ a ko Allahu Taala doroŋ ne si joo noo, i la alifaalu mennu ye i diŋolu ke wo karambuŋo to, puru ka i ye diŋolu deemaa, fo i karanta, ka ɲiŋ Alkuraanoo tanka. A ko hani bii, a be kiliroo ke la alifaalu la, ko i si i la diŋolu maakoyi suwo kono, i kana ɲina Alkuraanoo la. Ibrahima Mari Jagana, a be kuma, a fanaŋ tele ɲiŋ kumakaŋ fo, a be kuma la wo beŋ dulaa to fanaŋ, biriŋ i be i la kayitoolu dii la i la. Principaloo meŋ be Imam Malik, Ustaz Muhammadu Kaba, fanaŋ ye jayiroo ke alifaalu bee la, mennu ye a loŋ ko i ye naafuloo dundi, puru ka i diŋolu karandi wo karambuŋo to ka Alkuraanoo tanka, meŋ mu ɲiŋ kitaabu baa ti. A ye i kili fanaŋ ko i ye tenteŋ doroŋ, ka dindiŋolu maakoyi, fo i si i la diinoo loŋ, aniŋ ka tenteŋ Alkuraanoo karaŋ. Ustaz Kaba ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, dindiŋ 35 mbaa kewo, kee 32 meŋ karanta fo Alkuraanoo tanka jee. A ko, ɲiŋ tembeŋ, a ko i ye a karaŋ ne, aduŋ i ye a tanka le meŋ benta baake. A ye kiliroo ke hani bii ko alifaalu la, ko i ye dindiŋolu kii karambuŋo to, puru ɲiŋ, a ko a be yeleliŋ bee le ye. Docteur Fodé Jagana, karandirilaa lemu Imam Malik. A ye jayiroo ke taaliboolu bee la aniŋ karandirilaalu, i ye i la waatoo meŋ taa puru ka deemaa fo a saabuta, ɲiŋ 32 bee Alkuraanoo tanka. A ko a ye hakkiloo bulandi ko Imam Malik, ate mee la a be Angale kaŋ karaŋ dundi la karambuŋo to ka bo grade 8 ka taa grade 12. Ko alifaa doolu ye a yaamari ɲaameŋ. A ko duŋ, a ye ɲiŋ loŋ ko, Angale kaŋo niŋ Araaboo, a be a tinna la moo jamaa be hame la, puru ka a diŋo naati jee bari a be, niŋ ka kumaata, puru i ye Araaboo niŋ Angalewo bee karaŋ. Docteur Jagana, a ye jayiroo ke mennu ye Imam Malik Arab karambuŋo londi. A ko Allahu Taala Manso wo doroŋ ne be i joo noo la. Aduŋ mennu fanaŋ be deemaaroo ke kaŋ ka karambuŋ kilimandi bii. A kumalaa koteŋolu meŋ diyaamuta jee, wo le mu advisor to the president, meŋ ka president yaamari julayaa niŋ safaaroo kuwolu la. Meŋ ye a loŋ wo le maabeeta President Adama Barrow ye baŋo to. Aduŋ ate le fanaŋ mu Secretary General Sofodu Kati, Alhaji Musa Darame. A naata jayiroo ke baake ɲinnu meŋ karanta teŋ, mennu ye Alkuraanoo tanka, i ye i la waatoo meŋ taa, aniŋ fanaŋ alifaalu jayi baake, mennu ye faasaaroo ke, fo i diŋolu ye ɲiŋ karaŋ futandi. Alhaji Musa Darame, President Barrow tooyaa la, a ye tenturoo futandi Imam Malik ma, mennu ye a loŋ ko i be londoo kidimandi kaŋ bankoo kaŋ. A ko Barrow mansakundaa de, waati wo waati i be loo la le puru ka londoo bundaa deemaa. Darame ye kiliroo ke moo bee la, ko Imam Malik la ɲiŋ karambuŋo deemaa, bayiri a kummaayaata baake le, a be dookuwo meŋ na, aduŋ a ye kiliroo ke fanaŋ, ko i ye taama doo koteŋolu bula doolu nooma, mennu be wo deemaaroo ke kaŋ. Alhaji Baharu Wage, a fanaŋ naata jayiroo ke baake Alhaji Musa Darame la. A la looɲaa meŋ a be a ke kaŋ Imam Malik karambuŋo ye, ko faŋ a faŋ ka a la kodoo bondi alijifoo to le ka a dundi jee, ka fo ɲiŋ karambuŋo la kuwo to. Wo kamma la a ye kiliroo ke doo koteŋolu bee la, ko i ye wo taamanseeri ɲimmaa taa. A ye kiliroo ke kambeŋo la, aniŋ kayiroo la, moolu bee dambaŋolu teema. Alhaji Baharu Wage, a fele le ɲiŋ kumakaŋo fo nuŋ wo beŋo to. Ate ɲiŋ ka ɲarandiri beŋo meŋ ye a loŋ i la kayitoolu dii la, moo wuli jamaa, wolu le maabeeta bankoo kaŋ, biriŋ i la alifaalu, teeroolu, aniŋ baadiŋ koteŋolu, aniŋ kanunteelu, aniŋ mennu ye a loŋ ko i jiita i ye i la kayitoolu dii la. Aduŋ a naata sewo baa naati, fo moolu mininta ɲoo la ka ɲoo sumbu. Sewo kamma la tumoo meŋ na i diŋolu ye Alkuraanoo tanka Imam Malik Institute. A hooloo faata le tep tep hadamadiŋo la. Moo konkilinnaalu fanaŋ, i naata certificate dii la, i la dookuu ɲimmaa kaŋ. Alpha Karaga, wo le maabeeta Star FM ye ɲiŋ rajoo to. Hani bii ɲiŋ tembeŋ, Papa Njie, independent candidate meŋ loota KMC, a be lookuŋ lookuŋ programoo soto la Star FM radio to, teneŋ wo teneŋ, ka bo talaŋ 7 ka taa talaŋ 8, saama le a be dati la Star FM, a ye programoo meŋ sponsor, ate Papa Njie. Hani bii, a ko nte maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko m be looriŋ Gambia doroŋ ne, Angola. A ko m be looriŋ West Africa bankoolu bee le, Haji Jawara ye a fo Star FM ye. Mister Haji Jawara, ate mu consular general ti Angola, Gambia ye. Aduŋ a ko a be looriŋ Gambia, a maŋ tara looriŋ Gambia doroŋ ye. A ko bari West Africa, Africa tijii bankoolu bee, bayiri a la soobeeyaa niŋ wakiiloo kamma la, a ye kanoo meŋ soto Gambiyankoolu ye. Haji Jawara, a mu Gambia la consular ti, biriŋ wo mansakundaa foloo, aduŋ hani bii ate le mu consular ti, consular general ti Gambia. Mister Jawara, a ye kiloo ke Gambiyankoolu la mennu be Angola, ko i ye naa i la consular consulat to, i ye register jee, i ye toolu safee jee, puru i si suutee, a si i la kayitoolu dii i la. A ko puru ɲiŋ kamma la ko, ate faŋ niŋ Angola mansakundaa siita le, i la president kutoo meŋ siita, aduŋ wo naata naa face à face, i bee siita le, aduŋ a ye ɲiŋ yitandi a la ko, n na moolu ka i bataa baake Angola bankoo kaŋ ne, Gambiyanoolu, i ka mennu arrest, i be i muta la, i be i dundi la, i be i mara la dulaa kiliŋ, a ko bayiri permit kuwo koleyaa kamma la. A ko a ye ɲiŋ fo president Angola ye ko, a ko a ye Dukare maakoyi, n na moolu maakoyi, residential permit to fo meŋ si a tinna i si i la julayaa niŋ safaaroo ke noo, bataa te soto la jee. A ye ɲiŋ yitandi ko Angolankoolu la wo president, a naata soŋ a ma wo la, a ko a be Afrika bee le maakoyi la, a te ke la Gambia doroŋ ti, puru i ye i la residential permit soto, a ko a te mee la. Haji Jawara, a ye ɲiŋ yitandi Star FM radio la jee, a ko ɲiŋ mansakundaa kutoo meŋ be Angola, i sewoota baake President Barrow la mansakundaa la, aduŋ i be paree la, i niŋ President Barrow la mansakundaa ye dookuwo ke. Haji Jawara, a ko a fanaŋ be deemaaroo ke kaŋ ne, Mali diŋolu la mennu be jee, Senegal diŋolu, aniŋ Afrika diŋ koteŋolu, niŋ i ye mennu muta, a ko i ye mennu foloo muta, Angola la immigration, a ko ate Haji Jawara, ate le muruta ka i deemaa puru ka i fintindi, ka i beel, ka i kanandi wo immigration ma. Mister Jawara ye kiloo ke ko tooɲaa, a ko moo bee te i kanu noo la. A ko bari, waati wo waati, ka moo batari, a ko wo nte de, a ko moo kendoo te wo ke la. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi ko Mister Jawara, a ye jayiroo ke baake President Adama Barrow la mansakundaa la. A ye marali kendoo niŋ democracy meŋ naati Gambia bankoo kaŋ. A ko a ye kiloo ke ko Gambia bee loo President Adama Barrow kooma. Haji Jawara, ɲiŋ tembeŋ a naata Gambia le, aduŋ a ye jaaralaŋolu naati puru ɲaa ye, puru ɲaa jaaralaŋ, aduŋ a faŋo ye wo yitandi. A ko a ye wolu booroolu soto le, a dii puru ɲiŋ kamma la ko, a si bankoo moolu maakoyi a la. Bari moo jamaa si jaaraloo soto noo wo kono le, free of charge. Haji Jawara, a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko, ate ye Gambia bankoo le je, aduŋ a ye wo le kanu. A ko duŋ fanaŋ, a be bori jamaa naati le ɲiŋ siniŋ, puru ka Gambiyankoolu maakoyi, surtout mennu ye ɲiŋ ɲaa koleyaalu soto. Duniyaa Fele kibaaroolu le meŋ ka bo naŋ Star FM radio to, i ka a fo meŋ ye Banjamba Youth Development Association, BAYDA, mennu be Jarra Jason na saatee kafoo, wolu mu jamaa kafoo le ti mennu be looriŋ yiriwaa kuwolu la wo saatewo to. A maŋ mee wolu le Mister Momodou Turo Darboe muta i la kafoo faamaa ti, aduŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ate le mu ɲaatonkoo ti Vision Development Foundation. Wo le bita jee puru ka a jombo, aniŋ fanaŋ ka a la tentoo yitandi. Wo kamma la, i la yiriwaa kuwolu, i la VDC, aniŋ BAYDA fanaŋ i loota, i ye sanji 5 yiriwaa dookuwo la planoo dadaa saatewo kamma la. Meŋ i be a jombo la wo luŋ kiliŋ Jason jee. A feeroolu bee i ye a dadaa ɲiŋ ne kamma, ka senoo, jiyo, jaati kendeyaa, londoo, aniŋ yiriwaa kuu koteŋolu ŋataŋolu meŋ be saatewo daa la ka wolu bayi, aniŋ fanaŋ, i be wakiiliriŋ aduŋ i be faasaaroo soto la fondinkeelu bulu aniŋ saatee diŋolu, mennu be bantala bankoolu kaŋ. Wo kamma la, alikaaloo toolaa aniŋ imam aniŋ VDC, aniŋ Jaara Jaasoŋ Saata, wo bee tooyaa la, aniŋ i la chief patron, a la buuɲaa koto meŋ mu Momodu Turo Daabo ti, ate le mu Banjamba Youth Association faamaa ti. Ko i be kiliroo ke la jamaa bee la, Saata wo la sanji 5 yiriwaa planoo, i be meŋ jombo la, i be a dati la March karoo tili 3 le, i be a kidimandi la, aduŋ wo be ke la sibitoo le ti. Kamma la, i be tenturoo dii la aniŋ jayiroo futandi la alifaalu mennu ye a loŋ ko i buloo kafu i ma ɲiŋ dookuwo kono. Aduŋ hani bii i be daaniroo ke la, puru ka maakoyiroo dii i la, meŋ si a tinna hadamayaa to aniŋ siifaa wo siifaa, puru i si i la dookuwo ke noo. A loncinde, i la 5-year development plan le, wo le mu yiriwaa kuwo meŋ i ye a soto puru i la saatewo ye, i ye a buuɲaa cika, i ye a dii Momodu Turo Daabo la, meŋ be Vision Development Foundation. Hani bii, ntolu naata muru koteke, alifaalu mennu ka munta ko, Governor Lower River Region, Honorable Sainey Touray, député Jarra East, aniŋ Ansumana Kana Sefo, DCD Mansakonko, Regional Education Director, Regional Health Director, Department of Water Resources, Regional Agriculture Director, LRR, Department of Forestry, NRA Office, LRR, Regional Youth and Sports Coordinator, aniŋ Commissioner of Police, LRR, CEO aniŋ Chairperson Mansakonko Area Council, aniŋ MRC Foundation, ka taa focal points, focal person LRR, aniŋ Action Aid International de Gambia, CRS, SDF, ka taa FAO, WAP, ka taa NANA, American Embassy, NEMA Project, UK Jarra Association Office, GRTS, VDC, aniŋ saatewo bee, Bureŋ, Wellingara, Dongoraba, Sibindiŋ, ka taa Bodeli, ka taa Sutukuŋ, Baro Kunda, Jarra Daa Silaame Pakaliba, aniŋ Fafa Dem Dongoraba, Ba Fay Sedi Kan nunto i la députéwo, Fatou Ceesay Ambassador at Large, Mr. Bua Kinte, aspiring chairperson, Mansakonko Area Council, Mr. Adama Lowe Wellingara Ba, aniŋ Mr. Usman Dabo, Justice of Peace, aniŋ Lamin Jassy, General Secretary, GFF. Ko bee, wolu fanaŋ buuɲaa too kiliŋ i la ɲiŋ baŋo to, meŋ ye a loŋ wo le mu i la sanji 5 yiriwaa kuwo, i be meŋ jombo la i niŋ faamaa Momodu Turo Dabo, March karoo tili 3 sibitoo. Dibakunda Youth Association for Sports and Development, i la League Cup final, i ye meŋ toolaa Abdou Dramé la, ko i be a sewota ka jamaa bee kili wo baŋo to, moo wo moo ye kata damfoo kaŋ aniŋ sport, i be a ke la nuŋ, ko i be a ke la, i la ɲiŋ le mu a naaninjaŋ ti, i be a ke la ɲiŋ February karoo tili 25, dimanche luŋ, Father Gough Complex Manjai, ko duŋ ɲiŋ kata damfoo, a be mennu te wo le mu Invincible FC aniŋ Mazda, wolu le be ɲoo muta la talaŋ 4. Ko ɲiŋ ne mu a foloo ti, ɲiŋ fuloolu be beŋ na, Dibakunda la ɲiŋ ɲoo seeyaa kono. Chairman Musa Dramé, wo le ye kumoo ke naŋ. Hani bii, ali si kana ɲina ɲiŋ programoo meŋ ye a sponsor, wo ɲe meŋ mu n na Duniyaa Fele Kibaaroolu ti, wo le mu SNS Properties, Yona Forex Bureau, aniŋ Smart GSM, itelu le be ɲiŋ programoo kooma, itelu le ye a faasaa fanaŋ. Hani bii, His Excellency President Adama Barrow, a la tentoo niŋ jayiroo futandi President keebaa ma, former President Sir Dawda Kairaba Jawara, a la buuɲaa taa, puru a ye buuɲaa too kili ka naa a maabee bankoo la sanji 53 juuroo to, meŋ keta McCarthy Square, Banjul saatewo kono. Sir Dawda, a niŋ a nomoɲoo, First Lady, meŋ mu Lady Chilel Jawara ti, dimaasi luŋ i bee maabeeta, meŋ ye a loŋ ko a faamata baake, ka naa McCarthy Square Banjul, ka maabee ɲiŋ beŋo to. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ State House, a ye a yitandi ko President Barrow, a ye a yitandi ko former President Sir Dawda, a la maabeewo ɲaa wo ɲaa, a la keebaayaa be tunkuŋ meŋ to, wo ye a yitandi ko a ye ŋaniyoo meŋ soto, ka a je ko democracy ye baluu Gambia bankoo kaŋ. Aduŋ a ye a yitandi ko wo mu faasaari le ti ate la mansakundaa ye. A ye a yitandi faŋ ko de, first president, president foloo of Gambia, a la maabee, a ko wo mu horoma le ti, aniŋ buuɲaa le ti. Aduŋ wo ye a yitandi fanaŋ ko Gambiyankoolu bee mu dimbaayaa kiliŋ ne ti. President Barrow, a naata jayiroo ke bee la, mennu maabeeta bankoo la independence to. Wolu kono karamunta dindiŋolu, ka taa alifaalu, security forces. A naa koolaa le, biriŋ wo bota a la, aniŋ soldaaroolu, aniŋ poliisoolu, niŋ kantaroo bundaa bee, uniform tiyolu, i la ɲaatonkoolu, aniŋ i ye buŋ kono kacaa soto, independence biriŋ tumoo meŋ na, independence parade bota a la. President Barrow ye kiloo ke i la ko, i si a bambandi baake bankoo la kantoo niŋ tankoo, a ye wo bambandi baake uniform ɲaatonkoolu ma le, mennu marata bankoo la tankoo niŋ kantoo la. a ye a yitandi faŋ ko de bankoo la armed forces, i kummaata baake le, i ka loodulaa baa le bee bulu, ka a je ko kayiroo niŋ tenkuŋo ye sabati Gambia jaŋ. President Barrow, a ye a yitandi ko a la mansakundaa be tenteŋ na, ka a je ko democracy meŋ be jaŋ ka a balundi. A ko Sir Dawda la mansakundaa ye a tu daameŋ 1994, saayiŋ President Barrow la mansakundaa ye a taa wo le to, puru ka Gambia ŋaaɲandi a la democracy niŋ a la tooɲiimaa la. Wo kamma la a ye kililoo ke Gambiyankoo bee la, ko i ye kayiroo balundi baŋ, aniŋ kambeŋ, aniŋ ka luwaa, aniŋ ka maraloo fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko rule of law, luwaa la maraloo, ka a buuɲaa, ka a horoma, soobeyaa ye lafaa wo kaŋ puru bankoo ye taa ɲaato. Hani bii, President Adama Barrow, wo luŋ somandaa la talaata luŋ, a maŋ a kankulaa, a ye terembatoo kumpa booroo le ke ofisoolu to mennu fele State House. A taata tumoo meŋ na a futata jee, tumoo meŋ na a ye kililoo ke nuŋ fanaŋ, ko i ye kuluwo aniŋ soobeyaa ye wuli bankoo la dookuu bundaa bee la, a naata wo koolaa le, a ye wo fo le janniŋ a la kumpa booroo teema jee. Biriŋ a futata jee, a ye a yitandi faŋ ko a ye moo bee tereŋ ne. Wo le kono hani bankoo la Vice President, Ajja Fatoumata Jallow Tambajang, a ye a tereŋ ne. A daa naata President Barrow, a ye siloo dii President Barrow la, ka a je first hand, dookuwo meŋ be keriŋ aniŋ dookuulaalu be alihaaloo meŋ to, i la ofisoolu to taariŋ. A ye ɲiŋ yitandi fo, a ye kililoo ke, a ye ɲiŋ yitandi, a ye naa hakkiloo baa kaŋ. President Barrow ye dandalilaaloo ke ko, a ko, a maŋ ke koteke, ka a fo n dalita a la ɲaamiŋ, business as usual, a ko wo banta le de, wo te keriŋ koteke de. A ko, i be a je la ko, ka public service wo le mansakundaa dookuu bundaa ti, meŋ kaatita, meŋ barakata, meŋ si i la dookuwo ke noo a ye timma, ko i lafita wo dookuu bundaa le la Gambia jaŋ saayiŋ. Hani bii, kibaaroolu to, a ye a yitandi fanaŋ ko de, n si naata hani bii, meŋ ye a loŋ ko, ka a fo, Mariama Keita, meŋ be Tallinding, a fanaŋ ye a la tentuwo niŋ jayiroo dii, puru aada beŋo meŋ keta nuŋ Maaɲo bitoo ti, ɲiŋ January karoo tili 31, ka taa February karoo tili 4. Mariama Keita, a be jayiroo dii la bee la, tumoo meŋ na, a ko i ye aada duloo, futuu siti ɲimmaa ke, i ka a meŋ Maanu Betu, a ko a doomaa meŋ mu Aisata Keita Mbaye ti, a niŋ a keemaa Musa Mbaye, mennu ye a loŋ ko i bota naŋ fo Amerika, ka naa naŋ a niŋ i la dindiŋolu, ka naa naŋ ɲiŋ cosaanoo balundi. A ko a la jayiroo a be a dii la fanaŋ president, meŋ be president la ofisoo to dookuwo la, a baarinkee meŋ i ka a fo a ye Musa Dampha, niŋ fanaŋ a faamaa, meŋ mu Dampha Youth Association Tallinding, Jaliba Kuyate, aniŋ a la musoolu Ami Suso, Ummi Fati, Tuti Saɲaŋ, Fatumata Suso, aniŋ i la dimbaalu bee, aniŋ baanu, mennu bee be a la baanoo kono. A ko a ye i tentu baake, buuɲaa baa meŋ ke nuŋ Brikama Joko Gardens, February karoo tili 4. A ko a be tentuwo dii la Papa Njie la, meŋ be mayoryaa ɲiniŋ la KMC, Omar Kamara, Fatou Dabo, aniŋ delegation bee mennu naata jee, aniŋ Kanifing Kambeŋ Kafoo, Jay Sonko, Aje Safi Diba, Kutubo Diba la musoo, aniŋ fanaŋ, ka a fo meŋ ye, Ndey Dike, Aja Ummi Kolle Jane, Kanifing Estate aniŋ doo koteŋolu. A ko i la suwo kono Gunjur, a be jayiroo ke la i bee la, surtout a baamaa Aja Binta Dabo, aniŋ i la dindiŋolu, mennu ye a loŋ ko a ye i fanaŋ bee too fo ka i tentu. A ko a be jayiroo ke la Kunjuru Dabo kundaa bee la, ka taa sii kundankoolu meŋ bi jee, aniŋ fanaŋ Ɲambayi, Brikama Ɲambayi, Yasin Bojang Ɲula, niŋ a ɲoŋ koteŋolu, aniŋ fanaŋ mennu be Kanifing, wolu fanaŋ, a ye wolu bee jayi ka taa Ebo Town, Tallinding, bee ka taa Sallaji, mennu bee bota jee, Jayi Baji ɲolu, aniŋ Adama Jayite ɲolu, a doolu, a baadiŋolu lemu wo ti, a ye wolu fanaŋ bee tentu, a ye i jayi, a ye i la maabee i la ɲiŋ cosaani beŋo to. Hani bii, baadiŋolu, n si naata koteke Janneh Commission, meŋ ye a loŋ ko a be m bulu jaŋ, bari janniŋ wo teema doroŋ, ŋa taa domandiŋ karaŋ Jonglas la kuwo to, meŋ ye a loŋ ko a keta kibaaroo ti, meŋ bota naŋ, Standard newspaper ye a safee ɲiŋ juma tambilaa. Standard ye a safee ko, te ka a fo Army Warrant Officer Ousman Sanneh, wo le ye a waaɲaari ko de, biriŋ tumoo meŋ na coalition londimoo Adama Barrow, a kaɲeeta nuŋ presidential election December karoo tili 2, a ye a yitandi ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu President Jammeh la hit squad, wo le mu President Jammeh la moo faa kafoo meŋ i ka a fo the Junglers. I borita, i taata Casamance, i taata i faŋ karafa rebel kampoo fele, Lulucor, i taata i faŋ maabo jee le. A be kuma kaŋ kisikisiraalu ye, biriŋ tumoo meŋ na i ye a muta nuŋ sanji kiliŋ koomanto. Sanneh, ate be sanji 46, a mu kaatondiŋ ne ti, a ko a kafuta army ma 1991, a daa ye a yitandi ko, wo waatoo kono, a ko i naata ko mennu borita, doolu muruta naŋ Gambia jaŋ, lookuŋ saba koolaa la, biriŋ i muruta naŋ bankoo kaŋ. Lookuŋ saba, biriŋ i naata, i bi jaŋ ne fo lookuŋ saba koolaa la doroŋ, biriŋ Yaya Jammeh taata exile, a borita a ye bankoo bula, i la top jungler, meŋ mu Major Nuha Badjie ti, a ye i kalamutandi ko, a ko the situation doesn't favour. A ko i be temboo meŋ to kuwolu maŋ koyi, a ye kili, a ye bii Ala tindi. Wo temboo le, a ye ɲiŋ fo i ye ko, i bee suuloo bi jee le, i bee town leave fo i ye Satawu bankoo, Satawu bula. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko wo tumoo le, i ka a fo jungler meŋ ye, Lieutenant Michael Correa, wo fanaŋ ye balaŋ yitandi, a ko ate te taa la, ka a la dimbaalu tu kooma jaŋ. Wo ɲaa wo ɲaa ko February karoo tili 18, 2017, tumoo meŋ na President Adama Barrow kalita Independence Stadium, a ko wo tumoo le ate Sanneh aniŋ Major Badjie, a ko i ye order soto, aniŋ warrant officer Malik Manga, wo ye kili ka i kalamutandi ko, i ye samandi frontière to naanewo to, Gambia niŋ Casamance naanewo to, pour ka bankoo bula. Sanneh ye ɲiŋ yitandi de, a ko i ye laahidi ko, i ye laahidi le, a ko a ye laahidi ko, ate fanaŋ bi taa le, bari a ko a maŋ naa taa, a ko de a ye meŋ ke, diina ye meŋ ke doroŋ, a ko a ye a la telefoŋo tu suwo kono, a ko ate taata i la suutoo la taŋ jee le. A ye ɲiŋ yitandi ko a la musoo, wo ye ɲiŋ fo a ye ko, Malik Manga ye telefoŋ ne nuŋ de, bari a ye ɲiŋ fo, a ko a ye ɲiŋ fo Malik Manga ye ko, Sanneh de, a ye taa, a bota jaŋ ne, a ko a bi taa kafulaalu ma, ali be daameŋ. Sanneh tententa ka a waaɲaari, a ko wo suutoo la, a ko moo fanaŋ ye a kili koteke, i ka a fo meŋ ye Nuha Badjie, meŋ ye ɲiŋ fo a ye ko, n ɲanta beŋ na Paul Bassene la koridaa to, n be moto luulu soto la jee, aniŋ heavy weapons, wo le mu kele jooraŋ jawolu, mennu ye a loŋ ko i be hand over la i ma, aduŋ meŋ be wo dii la i la, wo le mu Nuha Badjie ti, aniŋ Modou Jarju i ka a fo meŋ ye Rambo, aniŋ Michael Jatta, aniŋ Lieutenant Colonel Landing Tamba, aniŋ Warrant Officer Fansu Ɲabali, aniŋ Lieutenant Colonel Sana Manjang, mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ jooraŋolu maabo nuŋ, i ko i be a dii la i la aramisa luŋ, February karoo tili 23, 2017. A ko bari janniŋ wo teema doroŋ, some military police officers, military police ye ate muta, ka a ɲininkaa, a ko duŋ a naata kumakaŋ dii jee. Sanneh ye ɲiŋ yitandi ko de, a ko a ye ɲiŋ fo a ye ko, ali si kafu, a ko a ye ɲiŋ fo ko, i ka ɲiŋ ne fo i ye ko i ye kafu patrol team ma. Niŋ i ye patrol team moyi wo tumoo la, wo kotoo mu meŋ ti, i ka meŋ fiinaari jee, wo le mu the Junglers ti. A ko meŋ ye wo fo a ye, wo le mu Alhaji Martin ti. Wo Alhaji Martin, m maŋ a loŋ fo a be army le, fo a te army saayiŋ. Bari a ko wo le ye a fo a ye, a ko a ye danku, pour a si duŋ patrol team. Hani bii, a ko koolaa, a ko ate faŋ naata report wo dinkiraa to. A ko a ye kari kiliŋ taa le, janniŋ i be jooraŋolu dii la a la. Jooraŋolu meŋ ka munta pistoloo daa wooro, aniŋ AK-47, aniŋ a mangasin naani. A be a dankeneyaa, meŋ naata dankeneyaa, jamaa bee ye meŋ muta, laata meŋ na ko, the Junglers, i mu i faŋ su luwaa le ti i faŋ bulu. Mbaa luwaa, itolu luwaa be i buloo le kono. I lafita meŋ wo meŋ ke la niŋ i diyaata aniŋ kuu wo kuu to, tana te i la bankoo kaŋ wo tumoo. Wo dumaa jamaa baa ye a jiibee wo le ɲaa, a naata lankenema wo le ɲaama. Bari kuu wo kuu i si moolu faa fente noo la jee, i si moolu tajiriyaa ke, tilimbaliyaa kuu te noo la jee. Aduŋ fanaŋ, i si miŋ aniŋ fanaŋ, i si cakoolu niŋ musu tenseŋolu, niŋ i si feeyaa niŋ kuu jamaa ke meŋ mu baataroo ti, i si wolu bee ke noo le tana te soto la jee. A yitandi faŋ ko de, a maŋ daŋ wo doroŋ na faŋ, hani ka luwaa tiɲaa kuwolu ka duŋ jee le. Sanneh ye a yitandi ko faŋ, a ko ate la, i la dookuu foloo keta meŋ ti, biriŋ a dunta Jungler la karoo la. Wo le mu biriŋ Michael Jatta ye a kili, a cika a ye a samba, a ko a ye ŋa taa patrol la, Casamance frontière to, Gambia niŋ Casamance frontière to. A ko ate niŋ Michael Jatta, aniŋ Modou Jarju, aniŋ Amadou Badji, wo i ka a fo a ye chairman, aniŋ Fansu Ɲabali, aniŋ Malik Manga, Sol Sambu, aniŋ Korea, aniŋ Mustapha Sane, a ko itolu le be siloo kaŋ nuŋ. A ko i naata pick-up motoolu luulu, i niŋ wo le taata ɲoo la, aniŋ jeep kiliŋ, frontière to jee, i ka a fo daameŋ Lulu Cor. A ko i taata Lulu Cor, i ye taa, i taa jee le, wo le mu Jambati. A ko i naata wo janjaŋ tumoo meŋ na, i ɲanta a dundi la daameŋ, i ye a dundi jee, i bee taata bee la beesoo to, i la jonkulaalu la beesoo to. A ko daameŋ ye a loŋ ko, i ye ɲiŋ kodoo talaa ɲoo teema, biriŋ i ye wo taa ye waafi, a ko ate dalasi 7 le soto a kono, ate wo koolaa le, i janjanta moo wo moo taata a la haa a kuŋ ti. Sana Sabally, a fanaŋ, ate le keta nuŋ vice chairman ti, Armed Forces Provisional Ruling Council, council meŋ ye a loŋ ko sojaroolu mennu ye bankoo taa nuŋ, ali hakiloo be a kaŋ, July karoo kono 1994. Ate le bulata, ate le be Yaya Jammeh nooma, wo mu chairman ti, ate Sana Sabally le mu a la vice chairman ti. Ate Sana Sabally, meŋ ye a loŋ ko nuŋ a mu vice chairman ti AFPRC, military junta. I ye a samandi, i ko a ye naa finti Janneh Commission ɲaatiliŋo la, meŋ be dendiŋ former president Yaya Jammeh aniŋ a deeɲoolu, i la financial activities, mbaa i buloo dunta naafulu kuwolu meŋ kono. Bundaalu mennu ye a loŋ ko Sandati ye a safee de, a ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ye a kalamuta, i ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, mennu sitiyaata commission la, wo le ɲiŋ waaɲaari Standard ye ko, ate ɲiŋ former army captain, i ye a samandi deŋ meŋ na, wo le mu dollar million 35, i ye meŋ taa dontoroo to Taiwan bankoo bulu, Taiwan mansakundaa bulu. Wo tumoo meŋ na, sojari mansakundaa be jaakandiŋ kodi kuwo la, 1995. Sabally, a wuluuta Kasa Kunda le, Brikama bankoo kaŋ, a bota Gambia jaŋ, tumoo meŋ na a taata sii Germany, daameŋ ye a loŋ ko biriŋ i ye a bula kasoo to. Ate i ye a accuse, ko President Jammeh wo tumoo la, wo ye a tuumi ko a lafita a faa la le nuŋ. Aduŋ a ye sanji 10 ɲoŋ ke kasoo la le, state prison baa to, meŋ fele Banjul Dala Mile 2. Sabally, i ye a yitandi ko i ko a be ɲiŋ docteuriyaa kuwolu le karaŋ kaŋ German la college to saayiŋ. A teeroo doo meŋ sutiyaata a la, aniŋ former interior minister Sadibou Haidara, a niŋ wo le fanaŋ, i ye a niŋ wo le soro ɲoo la kasoo to, bari wo naata faa kasoo to le. I ko moolu ye a jiibee ko, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ate Sana Sabally, i ko a buloo tariyaata baake kidoo la le, ka kidoo faa, i ko a ka sewo faŋ ka fayiroo ke, ko a mu wo moo siifaa le ti. Aduŋ i ko wo tumoo, ate le mu bankoo ɲaatonka fulanjaŋ ti. Bituŋ baadiŋolu, m be loo la jaŋ ne foloo, ŋa naa taa kankulaaroolu to, mennu be m bulu jaŋ. Hani bii, Duniyaa Fele kibaaroo, n si naa kankulaaroolu to niŋ waatindoo ye a sinsiŋ, n si a muru hani bii Standard kaŋ. Bari Smart GSM, a fulata i ma original smartphone-olu mennu ka munta Samsung Galaxy. Yoo, assalamu alaikum. Baadiŋ forumoo moolu, maanaa jonkende faala. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alamaa Ala Taalaa maŋ soo n tanka seytaane la. Baadiŋolu, a dunta ɲoo to. A dunta ɲoo to. A dunta ɲoo to. Bari biriŋ a dunta ɲoo to, a naata Bakari la taabuloo kaŋ. Muŋ na a naata Bakari la taabuloo? Kaatu Bakari ka a bo ɲoo to, anduŋ a bo la ɲoo to le, m be a bo la ɲoo to le. Kaatu kitaaboolu safeeta, i safelaalu maŋ kiliŋ. Anduŋ hani kabii kitaaboolu be safe kaŋ, anduŋ i safelaalu maŋ kiliŋ. Wo kamma la, n sembita maakontoŋ, baa ate le n so musoo la, meŋ ye n na koridaa loo. Wo le mu Njaay Maane ti, Maane Kadaŋ. Maane Jonkende Faala, aniŋ Kanuŋ Kene Banna. Moo kana tuluŋ Njaay la, meŋ tulunta Njaay la, duwoolu be domo la, Njaay Maane. Haa, Jonkende Faala aniŋ Kanuŋ Kene Banna. Ŋa a kontoŋ, Ka Tiramahaŋ kontoŋ Jaturu Jobaate, Tiramahaŋ Sii, Tiramahaŋ niŋ Kanke Jaa, Muke Musa niŋ Muke Dantuma. Fadi Kuma Mamare. Ka n toomaa kontoŋ Bakari Sane, Mozambique. Wo fanaŋ ye Tiramahaŋo de. Muke Musa niŋ Muke Dantuma. Tamaa ye baŋ, Tiramahaŋ te baŋ. Marafaa ye baŋ, Tiramahaŋ te baŋ. Muruu ye baŋ, Tiramahaŋ. Awu te too niŋ kalaa la de, Tiramahaŋo maŋ baŋ. Bakari Sane, Mozambique. Ŋa n koto laŋ Sonkonkee kontoŋ, a fanaŋ mu Tiramahaŋo le ti, Sonkoolu niŋ Saaɲaŋolu mu Tiramahaŋolu le ti, Manjaŋ niŋ Jaasiyolu mu Tiramahaŋolu le ti, aniŋ Konjiralu, ɲinnu bee mu kooriŋolu le ti, kooriŋolu bee mu Tiramahaŋolu le ti, ɲinnu bee bota Seydina Aliyu le bala. I korosi. Niŋ i ye i tooɲee, itolu ka yanfoo le taa i ye, bari niŋ i ye moo tooɲee ɲaadii, itolu ka wo le faasaa i ye keloo ke a ye. Ali kooriŋolu niŋ ɲancoolu korosi doroŋ, aniŋ Tarawolewolu. Ka bo wo to n ka n kotomaa kontoŋ the transplanted woliyo from Yona to Sweden, Alhaji Demba Konta. Ala ye Seex Umar Fuutiyu kii, a ye Afrika bee yaayi, a ye Arabu duu bee yaayi, fo a futata Makka, a ye tooɲaa londi jee. A ye Demba Konta so ka wuli Yona, ka taa a la yaa londi Scandinavia. Bii, Sweden mansakewo la siimaŋo, i ka taa hakili kutoolu ɲini daameŋ puru ka stable loo Sweden ye, baawo duniyaa bi taa kaŋ ɲaato. Niŋ wo siimaŋo be ke la, Kalanjaŋo niŋ Baka Mamudu, Sibiti kelelaa niŋ Araba kelelaa, Araba kulla seyiŋ, Fenda Kamara keemaa, a ka sii wo siimaŋ miraŋ kunto le. Wo siimaŋo maŋ ke ɲiŋ ti ko benna kini palaatoolu le ka faa, fitandiŋ, kunturundiŋ, joporindiŋ, ka wo le laa palaatoo kaŋ. I ye a soo kiliŋ kaŋ, i ye a layi nuŋ bala, i te a maa la i daa la koteke. Minfeŋo meŋ be jee, niŋ i ye a maa i daa la, i buka a maa i daa la koteke. Because i benta jee le puru hakkiloo. Bari i si feŋ dii i faŋ na meŋ ye a loŋ ko a si siyoo sooneyandi i bulu. Niŋ i kiideeta i hakkiloo kaŋ, i la lampoo ka doo le. Wo le mu Demba Konta Kamara ti. Wo fanaŋ mu Seydina Aliyu mamariŋo le ti. Wo la nomoɲoo mu Aja Fenda Kamara ti. Seynabu Konta baamaa. Wolu be Sweden ne, ka Mandinkayaa londi jee, ka ŋaaɲa a la, fo tubaaboolu ɲaa ka bo i fee, i ka soŋ a la i fee fanaŋ. Diŋo ka ke teŋ ne. Niŋ n bota wo to, Samori Ture mamariŋo be United Kingdom. Kabiriŋ a bota daafeŋ ɲiimaa la jihadi keloo la, daafeŋ koteŋ maŋ jihadi keloo ke koteke fo Samori Ture. Wo mamariŋo mu jumaa le ti United Kingdom? N Famara Ture, Baka Tarawale kotoo le mu wo ti. Anduŋ a maŋ ke n kotoo dammaa ti, n kanu kotoo loŋ. Niŋ a be a nuŋo fee la bankoo to, nuŋ buwoo le ka bo, bari niŋ a be a nuŋo fee la nte kaŋ, keekee wo le ka fayi n kaŋ. Ɲiŋ mu kanoo daŋo le ti. Ture, ŋa naa Mandiŋ moo, ŋa i kontoŋ, ŋa n na musoo kontoŋ, ŋa n diŋolu bee kontoŋ, aniŋ n barindiŋolu. Yoo, assalamu alaikum. Baadiŋ forumoo moolu, maanee joŋ kende faala. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alamaa Ala tallaa mansoo ye n tanka seytaŋ na. Baadiŋolu, a dunta ɲoo to. A dunta ɲoo to. A dunta ɲoo to. Bari biriŋ a dunta ɲoo to, a naata Bakari la taabuloo kaŋ. Muŋ na a naata Bakari la taabuloo? Kaatu Bakari ka a bo ɲoo to, anduŋ a bo la ɲoo to le, n be a bo la ɲoo to le. Kaatu kitaaboolu safeeta, i safelaalu maŋ kiliŋ. Anduŋ hani kabi kitaaboolu be safe kaŋ, anduŋ i safelaalu maŋ kiliŋ. Wo kamma la, n sembita maakontoŋ Ate le ye n so musoo la. Meŋ ye n na koridaa loo. Wo le mu Njaay Maane ti, Maane Kadaŋ. Maane Jonkende Faala, aniŋ Kanunkene Banna. Moo kana tuluŋ Njaay la, meŋ tulunta Njaay la, duwoolu be domo la, Njaay Maane. Jonkende Faala niŋ Kanunkene Banna. Ŋa a kontoŋ, ka Tiraamahaŋ kontoŋ, Jaaturu Jobaate, Tiraamahaŋ Sii, Tiraamahaŋ niŋ Kankeja, Muke Musa niŋ Muke Dantuma. Fadi Kuma Mamare. Ka n toomaa kontoŋ Bakari Saane, Mozambique. Wo fanaŋ ye Tiraamahaŋo de. Muke Musa niŋ Muke Dantuma. Tamaa ye baŋ, Tiraamahaŋ te baŋ. Marafaa ye baŋ, Tiraamahaŋ te baŋ. Muruu ye baŋ, Tiraamahaŋ. Awu te toniŋ kala la de, Tiraamahaŋo maŋ baŋ. Bakari Saane, Mozambique. Ŋa n kotoo laŋ Sonkoŋ Kee kontoŋ, a fanaŋ mu Tiraamahaŋo le ti, Sonkoolu niŋ Saaɲaŋolu mu Tiraamahaŋolu le ti, Manjaŋ niŋ Jaasiyolu mu Tiraamahaŋolu le ti, aniŋ Konjiralu, ɲinnu bee mu kooriŋolu le ti, kooriŋolu bee mu Tiraamahaŋolu le ti, ɲinnu bee bota Seydina Aliyu le bala. I korosi. Niŋ i ye i tooɲee, itolu ka yanfoo le taa i ye. Bari niŋ i ye moo tooɲee ɲaa le, itolu ka wo le faasaa i ye keloo ke a ye. Ali kooriŋolu niŋ ɲancoolu korosi doroŋ, aniŋ Tarawolewolu. Ka bo wo to, n ka n kotoomaa kontoŋ. The transplanted Wolio from Yona to Sweden, Alhaji Demba Konta. Ala ye Cheikh Umar Fuuti kii, a ye Afrika bee yaayi, a ye Arabu duu bee yaayi, fo a futata Makka, a ye tooɲaa londi jee. A ye Demba Konta so ka wuli Yona, ka taa a la yaa londi Scandinavia. Bii, Sweden mansakewo la siimaŋo, i ka taa hakili kutoolu ɲini daameŋ pour ka stable loo Sweden ye, baawo duniyaa bi taa kaŋ ɲaato. Niŋ wo siimaŋo be ke la, Kalanjaŋ niŋ Baka Mamudu, sibiti kelelaa niŋ araba kelelaa, araba kulla seyiŋ, Fenda Kamara keemaa, a ka sii wo siimaŋ miraŋ kunto le. Wo siimaŋo maŋ ke ɲiŋ ti ko benna kini palaatoolu le ka faa, fitandiŋ, kunturundiŋ, joporindiŋ, ka wo le laa palaatoo kaŋ. I ye a soo kiliŋ kaŋ, i ye a layi nuŋ bari i te a maa la i daa la koteke. Minfeŋo meŋ be jee, niŋ i ye a maa i daa la, i buka a maa i daa la koteke. Because i benta jee le pour hakkiloo. Bari i si feŋ dii i faŋ na meŋ ye a loŋ ko a si siyoo sooneeyandi i bulu. Niŋ i kiideeta i hakkiloo kaŋ, la lampoo ka doo le. Wo le mu Demba Konta Kamara ti. Wo fanaŋ mu Seydina Aliyu mamariŋo le ti. Wo la nomoɲoo mu Aja Fenda Kamara ti. Seynabu Konta baamaa. Wolu be Sweden ne, ka Mandinkayaa londi jee, ka ŋaaɲaa la, fo tubaaboolu ɲaa ka bo i fee, i ka soŋ a la i fee fanaŋ. Diŋo ka ke teŋ ne. Niŋ n bota wo to, Samori Touré mamariŋo be United Kingdom. Kabiriŋ a bota daafeŋ ɲiimaa la jihadi keloo la, daafeŋ kote maŋ jihadi keloo ke koteke fo Samori Touré. Wo mamariŋo mu jumaa le ti United Kingdom? N Famara Touré, Baka Tarawale kotoo le mu wo ti. Anduŋ a maŋ ke n kotoo dammaa ti, n kanu kotoo le mu. Niŋ a be a nuŋo fee la bankoo to, nuumbuwo le ka bo, bari niŋ a be a nuŋo fee la nte kaŋ, keekewo le ka fayi n kaŋ. Ɲiŋ mu kanoo daŋo le ti. Touré ŋanaa Mandiŋ mooro. Ŋa i kontoŋ, ŋa n na musoo kontoŋ, ŋa n diŋolu bee kontoŋ. Aniŋ n barindiŋolu.